Tuni ho thei thei a kihou diu tuni hi. Ga kihoulim jap mu ti hin na. Tulai hi live hong hi. Ga share doh te ding o, guys. Mana le le. Mana le le. Mana le le. ए, सामान त धेर छैन अरे, एउटा ब्यागमा पनि अट्छ होला भनेर सोच्दै थियो। त्यसमा मिल्छ होला नि त नि। कति बजी हिँड्नुहुन्छ हौ तपाईँहरू हिँड्न चाहिँ क्या? Ka loi pa pa hin ne thei ba. Ka loi pha pen ka best friend pa hi ama hi. म रुद्र दाइलाई गर्छु। Na doh nom nom, na sei nom nom, na sei thei uva. All are welcome to my live stream. Iba de na. एक आदमी को और कॉल करेगा। Na, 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 call, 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 call. Kuki ta cha आने वाला। Ni lha pha ere. Nang ni, nang ni lha pha wa ne. कल को तूने कितना बोला था? ज्यादा दिख रहा था, तू बोल रहा था ना ऐसा। जब मैंने देखा था, 20 आदमी जैसा ही है। पता नहीं मैं क्या देखा, 70 कितना देखा। तूने यार गलती से वो क्या, दूसरा वाला देख लिया होगा। हो सकता है। Hello, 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 hello. किस्तो राम छे? हेलो। राम राम। नमस्कार दा। नमस्कार। भोलि आउने अरे? ए, त्यही त, यहाँ बुहारी पनि आउने अरे, आउनु मिल्छ होला नि त। अनि शरण दा त सामान धेरै छैन, बजारको पनि सामान छैन अरे योपालि। मिलन आउँछ अरे, अनि मिलनलाई पनि सामान धेरै छैन, एउटा ब्यागमा हुन्छ भन्थ्यो। मिल्छ होला भनेर जस्तो गर्छु। Monster, bro, pharmacist ni khat hai. Nga kei lou pi, pharmacist kei lou pi cha. Milan Sangraula नि त त्यहाँ। Just ga tou mai mai hin na. तपाईँहरूसँग आउने होइन त? Loi pa he. Ma he. Chongneo Singson sei thai. Hello, Chongneo. आउन मिल्छ कि भन्दै, सामान केही योपालि कुनैले मार्केटको अर्डर दिएका छैनन् अरे। अनि आउन त मिल्छ भने जस्तो गर्दै थियो। Chongneo, nei he nam te. Ke he e, ke Chongneo. Ka hao loi nu. त्यही भएर मैले शरण दाइलाई खास फोन गरेँ। अनि त्यहाँ मिलन, मेरो सामान त केही छैन, मिलनलाई फोन गर न, उसको बजारको अलिअलि मार्केटिङ गर्छु भन्दै थियो। अनि सोधेँ मैले, अलिकति एउटा ब्यागमै हुन्छ होला भनेर सोधेँ। त्यही भएर तपाईँलाई चाहिँ कन्फर्म गर्नु पर्यो भन्दै नि। फेरि आउन फेरि लाइनमा अब थाहा छैन उसलाई, आउन एक्लै पनि अप्ठ्यारो अनि। Chongneo, nao na nei phat le Huggies khat ka present di he si. Huggies khat ka present di cho. तपाईँ साँच्चै कति बजी हिँड्नुहुन्छ बिहान चाहिँ? 4:30 घरदेखि भनेपछि त्यहाँ आइपुग्नु पर्यो 4:30मा। S Lalboi Haokip vlog, sir, actor Tony Sangba interview hin bol o. Tulai hi interview kiti lang hi iti ham na, bol ong ka bol behseh lou hitan. Henge khatvei ka bol tei le chu hin bol nang kati na. Ka bol thei phat phat le hin bol nang kati. Chongneo Singson. Ka kihet ngo sa dan. Ken het na chu Chongneo. Ka het ji a chu ji a chu nao na nei phat le. Huggies khat ka present di he kati le. Lin Yi, hello brother, which country are you from? I'm from India. Wang and Nem, wow, pharmacist na bol ha bro. Pharmacist ka bol he, ka loi pa he, ka loi pa. Gaga tu mai mai he. Kholai lian tu kama na. Kholai lian tu kama gaga chi mai mai he, ama koma gaga um mai mai he bo ve. Monster bro, tulai ipi na bol ji tam? CKMA ho full detail ni he nom ne. CKNM MA ho hi tu hi ken ong ka he pon a hi chu. Ka he long ka he doh kha lou he na amaho. He long ka he kha lou hin jan he tu thil hung i kha na le bo kung ki he pan hin na. Amaho thu i kha he behseh lou, sorry. Oh, Monster. Thu he le mang ka sei thei, thu ka he lou dia ka sei thei lou hi. Lin Yi, oh, nice, nice. One day I will visit India. Okay, most welcome, Lin Yi. Wa en Nem, adi e hung machal jing o. Thu thah in sei loi loi jo. Thu Tulai thu thah hi. होइन, त्यो त निमेषलाई ढोको। Ga sei di behseh um lou hi na. बिर्सिनु अलिक अस्तिको पालि। Thu thah ga bol ding ahilou le, thu thah ga i khat ding hi. Tulai hi um lou hi in. Thu thah um ti le va, thu thah chan phun tho tho ding hin na. Tulai thu thah um lou jeh a hi. Ipi ham, ka don behseh lou hi tan. Phun di la la thum tho na di la. A bol di behseh um lou tu ta di a na. Din yi, you like Philippines. Okay. Are you sure I like the Philippines? देना तेरा फोन एक बार। हाँ। किसका दोबारा कॉल करने वाला है? फिर एक बार लॉस करना। कल नहीं हुआ है तो अरेंज कर रहा है ना। ऐसे अपने आप तो नहीं आ सकता है उतना दूर। गाडी छह बार चेन्ज कर। हेलो, ऊ दादा त बिहान 4:30 मा हिँड्नुहुन्छ कि? सोधे पनि कति बजी हिँड्नुहुन्छ भने 4:30 अरे। त्यसो भए बिहान भीमलाई भनेर पनि अब त्यो त अरू केटा पनि हुन्छ होला। भीमलाई भन्नु अनि माथि उनीहरूको घर सम्झाउनु पर्यो। 4:30 मा। Mi hin ba pui lut lut jo. त्यहाँबाट निस्किन्छन् अनि Mi hin pui lut lut बिहानै आइपुग्ने हिसाबमा नि त। Chule. त्यस्तै आउँछ। उठाउनु भएन। Live hong nei ga share pi sau sau te, lungset in share thei thei in. Chom khat bou kan bol in. Short kan bol lou di na, chom khat bou kan bol di in. Jeh chun share share share. के भएन? Jan ha thu chu na sei sei, kei jan ha thu chu CKMA ho thu chu kei lou ka het lou hi na. Jan ha chu amaho chu ipi ti dia na tabang chu um ham ka pon. Jong le ei le ei ka tha tu kimat jing hi. Eiho hin, eiho bol behseh tauvin na. Jan ha thu ki ka sei na mang bang hin. Acha khu aman di kun le akichu tu tu jiuvin, akichu lih jiuve kiti tabang a khu. Eimi hong hi tabang hi hiuvin na. Eimi hong hi iman na diuvin lai cha khat um hi tan chi a hi. Eiho le eiho hi tabang a hi. Um jing ahi ti chu. Seilouva jong na het soh kei ding ahiuvin na. Jeng in thu lang pang hi ha sei behseh pou ve tiuvin. Simti Karbani. Hi, hello, Simti Karbani, कैसे हैं आप? Welcome to my live, Simti Karbani. धन्यवाद, आप मेरे live पर आए, धन्यवाद। और Linny, how old are you, by the way, and what is your good name? 40 plus, okay. Then, my name is Paul Kuki. And my channel name is Paul Kuki Vlogs. And my channel name is Paul Kuki Vlog. Okay, Lin. मेरा ये 25 दिखा रहा है ना? नहीं, इतना ही होगा। यहाँ पर तो आप में थोड़ी दिखाएगा। 22 दिखा रहा है, 22 है। एक ही है, एक ही आता। क्या हो रहा है? Someone is watching my vlog. Khaile, khaile, comment hin bol chau chau lang, like, share, subscribe, super chat वगैरह आप लोग भी कर सकता है। 10 रुपया super chat करना। इधर बैठ के इधर super chat करो। इधर, यहाँ इधर से करो। क्या हो गया? इधर से भी, नहीं तो 20 भी हो सकता है। 20 वाला कर दो एक बार। क्या? Super chat, super chat मार दो 20 का। क्या है super chat? दो ना। रुको, अपने आप मैं तुझे सिखाता हूँ, सिखाता हूँ। रुको। वो गाना मत चला साला। गाना चलाएगा तो यहाँ पर साला। कहाँ है live? कहाँ है live? Facebook का नहीं है। हाँ, YouTube। YouTube का, YouTube का। Francis K. Jingkah Jang Kuki. Ngai ipi ta le. Ipi kisei na tai mo, chupi pi hi ka hethem thei ta hi le e ne. Francis K. नहीं, comment मत कर। Comment मत, मत बोलो, नहीं। Comment मत कर। मैं बोला हूँ, super chat 20 रुपया का कर बोल रहा हूँ। अरे तेरा नाम कैसा लिखा है इधर बोल दे।